السلام عليكم. شباب تيبان لكم الطابلو مزيان؟ يلا المهم غنبداو. فوالا دونك هنايا نتاو معايا غنمشيو ليكزارسيس نيميرو 4 فاش في لا ميكانيك ليكزامان بلونك نيميرو 2 دونك نتاع التجربه رقم 2 كاين تما ان سوليد اس ponctuel de masse m égale 0,2 kg peut se déplacer sur un trajet AB représenté sur le schéma ci-contre, figure 1. On donne V0 égale 2 mètres par seconde, alpha égale 11 degrés. Alors, on a un solide se glisse dans un plan incliné. Donc, بالنسبة هذا les PC بيوف. Donc, alors, le solide se glisse de A vers B avec une vitesse initiale V0 égale 2 mètres par seconde. Donc, on lance un instant T égale 0 le solide S de la position O avec une vitesse initiale et sans frottement. Donc, l'examen national, je vous le mouvement sans frottement, le mouvement sans frottement, c'est-à-dire on a le corps d'IN, on a R perpendiculaire sur le plan. R perpendiculaire sur le plan d'étude. Donc, dans l'axe OX. Donc, le corps se met le poids du corps. Donc, non, je reconnais maintenant. Le corps se mélange deux forces. P, poids du corps, R, la réaction des plans. On applique la deuxième loi de Newton, montrer la nature du mouvement du G sur la piste OB. Donc, non, montrer la nature du mouvement sur la piste OB. Donc, non, tu peux mettre à te coller d'après la deuxième loi de Newton. La deuxième loi de Newton, tu connais la somme des forces extérieures égale M fois AG. Donc, non, le corps se mélange P pour des corps, R, la réaction du plan incliné, égale M fois AG. Donc, attention, pour déterminer la nature du mouvement, l'accélération. L'accélération, soit soit constante, soit égale 0. Donc, il est constante, mouvement rectiligne uniformément varié. Il est quinte égale 0, mouvement rectiligne uniforme. Donc, tu permets. Donc, le corps se mélange P pour du corps, R, la réaction du plan, égale 1 fois AG. Donc, pour déterminer l'intensité de l'accélération, on fait la projection sur l'axe OX. Donc, on fait la projection sur l'axe OX. Alors, donc la projection de R sur l'axe OX, R perpendiculaire à l'axe OX. Donc la projection de R égale quoi? Égale 0. La projection de P, attention. Donc on dit l'origine, on dit l'extrémité. L'extrémité, je dis là la projection orthogonale. On a le P de X. P de X mais X a le même sens. Donc P de X égale M à X. Donc, donc l'angle alpha, il y a l'angle alpha. Donc, P de X, ou l'opposé alpha. P de X, ou l'opposé alpha. Donc, on a sinus alpha égale P de X, elle a l'hypoténuse. P de X sur P. Donc, P de X égale P sin alpha. Donc, P, il y a MG sin alpha. Alors, donc, chez vous, MG sinus alpha égale M AX. M M, je vais là. Regardez chez vous, AX égale G sinus alpha. Donc, attention, on a le mouvement se fait seulement sur l'axe OX. On a le mouvement se fait seulement sur
l'axe OX. Alors, je connais AG. AG, il y a la racine de AX carré plus AY au carré. AY égale 0. Allez, le mouvement se fait sur l'axe OX. Donc, alors, on a AY égale 0 mètres par seconde carré. Alors, AG, il y a la racine de AX carré. Il y a AX. Alors, شو يقول عندك؟ تقول عندك AG هي شكون؟ هي جي سينيس ألفا. AG هي جي سينيس ألفا. يلا شوف معايا. ماشي مفهوم؟ دونك عندنا جي هي 10 سينيس 11. دونك غتولي عندك جي هي 1.90 متر par seconde carré. Donc on a AG constante. Alors le mouvement est rectiligne uniformément varié. Ça va? Donc même المستحسن تكتبوها باش يبان لكم. Le mouvement est rectiligne uniformément varié. Yalla, après. Donc, من بعد قالنا montrer l'équation horaire des mouvements de G et donner son expression numérique. Donc, l'équation horaire. Donc, tu peux même, قال لك démontrer, ما قالش لك écrire. اسمع. قال لي démontrer l'équation horaire. Pour démontrer l'équation horaire. Donc, حنا اش عندنا؟ On sait que AG égale dérivé de Vx par rapport à dt. Ou Vx égale dérivé de x par rapport à dt. Ou l'équation horaire s'écrit en fonction quoi? X en fonction de t. X en fonction de t. يعني خاصك توصل لواحد ليكواسيون واحد المعادله تكتب بدلاله الزمن. مفهوم؟ وحنا شكون هي ليكواسيون horaire؟ لان لو موفمون ريكتي يونيفورمي فاري. شكون هي ليكواسيون اللي غنوصلوا ليها؟ هي x de t égale 1 demi ax t carré plus v0x de t plus x0. Alors, donc هو قال لك ديمونطري ما قالش لك اكرير. كون قال لك اكرير غدوز مباشره غتقول لي اون لو موفمون ريكتيلي يونيفورميمون فاري. alors l'équation horaire s'écrit sous la forme. ولكن فاش قال لي ديمونطري l'équation horaire خاصني نوصل ليها. تبع معايا ولدي الله يرضيك. شوف فاش تبغي l'équation horaire x en fonction de t راه خاصك تنتبه قبل ما توصل اكس خاصك تلقى في دو اكس. دونك اكس ملي غنجبدوها من في دو اكس. حنا في دو اكس ما عندناش. وفي دو اكس ملي غنجبدوها من ا اكس. يعني طوطالمون واش غنمشي ندير؟ غنمشي باش ناخذ ليكواسيون اوغير. بور ديمونطري ليكواسيون اوغير خاصني اول حاجه نديمونطري ليكواسيون فيتاس. وفاش غنديمونطري ليكواسيون فيتاس؟ ملي غنديمونطري ليكواسيون فيتاس غنجيبها مناش من ا اكس. صافي مفهوم معايا؟ دونك هنا انتبه. اش عندنا؟ انتبه. on a ax égale dérivé de vx par rapport à dt. دونك الناس غدير لو برودوي ديال ax فوا dt. غتولي عندك ديريفي ديال vx égale ax dt. صافي متفقين. غتقول لي بار انتغراسيون. بار لانتغراسيون. شنو هو الانتغرال ديال ديريفي دو vx؟ هو vx. شكون الانتغرال ديال dt؟ هو t. بليس لا كونستونت. فاش نساي الانتغرال تنزيد لا كونستونت. شكون هو لا كونستونت؟ هو الفاريابل الانسون تي ايكال 0. الوغ في دي اكس ايكال ا اكس دو تي بليس في 0 اكس. عقل ولدي. الانتغرال ديال دي تي راه هو تي. الانتغرال ديال ديريفي دو في اكس هو في اكس. الانتغرال ديال دي اكس هو اكس. الانتغرال ديال تي دي تي هو تي كاري ديفيزي بار 2. مفهوم؟ دونك
فاش قلنا الانتيغرال ديال الديريفي ديال في اكس هو في اكس، الانتيغرال ديال دي تي راه هو تي. فاش نسيي الانتيغرال اون اجوت لا كونستونت. لا كونستونت هو شكون؟ هو الفاريابل ال انسون تي ايكال زيرو. شكون هي لا كونستونت؟ هو الفاريابل ال انسون تي ايكال زيرو، هو في زيرو اكس. دونك حنا اش عندنا؟ فاش كان عندنا لو كور لونس من لو بوان او avec vitesse initiale v0, يعني v0 x c'est différent de 0. Alors v de x égale ax de t plus v0. donc حنا يلا كي وصلنا لاش؟ وصلنا ل v de x. غنمشي خاصني نجبد x. باش نجبد x لاش غنمشي؟ اون سمع اون v de x هي d de x par rapport dt. v de x هي d de x par rapport dt. v de x عندي l'expression ديالها هي ax t plus v0 égale d de x par rapport dt. اش غنمشي ندير؟ غندير لو برودوي ديال اش؟ ديال ax t plus v0 فوا dt. دونك شنو يولي عندك؟ غيولي عندك ax t fois dt plus v0 fois dt égale quoi? égale d de x. نفهم؟ دونك هادي نعاودو كتبوها. شكون هي d de x؟ باش بان لكم احسن، d de x راه هي ax t dt plus v0 dt. غتقولي باغ intégration. L'intégrale de d de x, c'est x. L'intégrale de t de t, c'est t carré divisé par 2. Donc il y a 1 demi à x t carré. L'intégrale de dt, ou t, v0 fois t. Plus, faites essayer l'intégrale. On ajoute la constante. Je connais la constante. La constante, c'est le variable à l'instant t égale 0. Alors, x de t égale 1 demi à x t carré plus v0 t plus x0. Donc, x0, c'est l'abscisse. L'abscisse de corps à l'instant t égale 0. يعني منين بدا ليا لو كور فاش في الموفمون ديالو بدا من او. Donc x0 coïncide l'origine du repère. إلا كان coïncide l'origine du repère, c'est-à-dire x0 égale 0. مفهوم؟ معايا؟ دونك اش تولي عندك؟ غتولي عندك x de t égale 1 demi à x t carré plus v0 x plus v0 fois t. Donc x de t égale 1 demi fois ax هي 1,90 t carré plus v0. قلنا v0 شحال عطاونا فاش في ليكزارسيس؟ عطاونا 2 fois t. donc x de t شحال تولي عندك؟ هي 0,95 t carré plus 2t. وهذه هي ليكواسيون اورير. فهم؟ مفهوم الشباب؟ يلا Donc, la question 3. La question 3, je gagne la chronophotographie des mouvements de S à l'aide d'un système d'acquisition convenable a permis d'obtenir la courbe de la figure 2
qui donne les variations de la vitesse VG en fonction du temps. Montrer que le mouvement de G se fait avec frottement. Donc, non. J'attends. La question 3. Attends la courbe VG en fonction de T. فاهمين واش قال لي؟ قال لي démontrer que le mouvement avec frottement. دونك انتبه. دونك حنا كانت عندنا فاش في الاول ديال التمرين هنا ا تيوريك، كان عندنا لاكسيلاراسيون تيوريك هي اللي حسبناها فاش في الاول ديال التمرين. صافي متفقين. دونك هاد ا تيوريك كانت عندنا تقريبا قلنا هي 1,90 mètres par seconde carré. Donc pour démontrer que le mouvement se fait avec frottement, donc خاصنا نبينو بان A théorique différent de A expérimental. Donc علاش عطانا هاد لاكورب تعطانا باش نجبد منه لاكسيلاراسيون اكسبيريمونطال، ولا جبت لاكسيلاراسيون اكسبيريمونطال غنقارنها مع لاكسيلاراسيون تيوريك. وفاش غنشوف لاكسيلاراسيون اكسبيريمونطال ديفيرون مع لاكسيلاراسيون تيوريك، سيتادير هاد لاكسيلاراسيون اكسبيريمونطال غتكون بالضبط انفيريور مناش من ا تيوريك، دونك لو موفمون سو في افيك frottement. الوغ دونك حنا اش عندنا؟ غنقول ليه دابخي لا كورب on a V égale K fois T plus T. Bon, donc هذا l'équation ديال la courbe. Et on a le mouvement rectiligne uniformément varié. Donc l'équation vitesse هي شكون؟ L'équation vitesse Vg égale à xt plus v0x. Donc on a l'équation numéro 1, on dit l'équation numéro 2. Bon, on dit 2, 1 et 2. 2, 1 et 2. On a AX. اللي غناخدو من لا كورب اللي هي A expérimentale إيكال ك، وك شي تمثل ليا لابون ديال ديال لاكورب، ك تمثل ليا لابون ديال لاكورب. الوغ ا اكسبيريمونطال ايكال دلتا في بارابور دلتا تي. دونك الا شفت انا مزيان فاش في لاكورب غنلاحظ بان هاد لو بوين هادي عندها لي كوردوني ديالها 0 2 مفهوم. وغادي ناخد ان بوين عندها 2,5 2,5. صافي. دونك الوغ اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا ا اكسبيريمونطال فاهمين. دونك هي 2,5 2,5 شكون هو لو طون ديالها؟ سي 2,5 موان 0,2 0. يلا باش نفهموا الشباب. Donc, A expérimental, فاهمين؟ اش عطانا الشباب تقريبا؟ دونك تمايا 0,2 mètres par seconde carré. تبان لكم الشباب مزيان؟
شباب كيبان لكم قلنا شباب صافي مزيان. دونك الناس الشباب راه كاين واحد تبع معايا قلنا هادي راه 2 غناخدو ماشي هادي راه 2 ماشي 0.2. دونك هنايا عندنا راه 2 هنا راه 2 الشباب فاهمين. دونك مناش من لاكوب اش عندنا هاد لا فالور القيمه ديالها هي 2. دونك هنا راه 2 الشباب دونك هي اللي غتعطيك 0.2. الوغ غنكملو. دونك هنا اش عندنا ا اكسبيريمونطال différent de A théorique ou inférieur من A théorique. Donc le mouvement se fait avec frottement. Alors donc la question l'origine من بعد قلنا les frottements auxquels est soumis le solide S sont équivalents à une force F constante collinéaire à la vitesse V et du sens contraire. Déterminer l'intensité de la force F. Déterminer l'intensité de la force F. Donc non, نتابع. Donc فاش غنمشيو 3 2. Donc قال لك le mouvement se fait avec frottement. إلا كان le mouvement se fait avec frottement donc اش عندنا لو كور سيميلاش بي و دي كور ولا رياكسيون دي بلون غتولي عندنا ار انكليني بواحد لونغل في وهاد ار عندها دو كومبوزونت عندها ار ان وعندها اف صافي متفقين. وهنايا عندي لاكس او اكس. الوغ دونك بوغ ديتيرميني اف اش غنمشيو نديرو دابخي لا دوزيام loi de Newton. Donc la deuxième loi de Newton, c'est la somme des forces extérieures égale M fois AG. La somme des forces extérieures égale M fois AG. Et donc P plus F plus Rn égale quoi? Égale M fois AG. Ça vous me. Donc on fait la projection. La projection sur l'axe OX. Le mouvement se fait sur l'axe OX. Donc la projection de Rn égale 0. La projection de F moins F. Ou la projection de P, P de X. Ou P de X moins X a donc même sens. Donc au P de X que nous avons déjà dit, mg6 a alpha égale M fiche A. Donc le mouvement avec frottement. Donc il y a A expérimental. Alors. Donc, on jib MA expérimental de côté, je vais vous dire MG6 alpha moins MA expérimental égale F. Donc, l'expression d'elle dit F. Donc, non. نديرو l'application شتولي عندك F égale 1 facteur G sin alpha moins A expérimental. Donc F عندي M عطاونا تقريبا هي 0.2 فاش فوا G شحال لا فالور ديال G دونك معطاناش دونك ناخد 10 6 11 moins A expérimental قلنا A expérimental شحال كتخرج لنا 0.2. Yalla. Sur la question. Alors, F non.
هي 0,34 نيوتن. دونك نتمع غنمشيو لا بارتي 2. Alors, dans la partie 2, je vous étude du mouvement de chute verticale d'un V dans un liquide visqueux. Afin de déterminer quelques caractéristiques du mouvement de chute d'un V dans un liquide visqueux, on réalise l'expérience suivante. On remplit une épreuve gradée par un liquide visqueux et transparent de masse volumique ρ. Donc, non, je vais dire, on a le type. On va définir un liquide visqueux. On va mettre le solide ديالو. فاهمين؟ دونك هاد لو solide غادي له الشيت. الوغ دونك انا اوتوماتيكمون دونك غيخلع لي لاش بي بوا دي كور نحطها هي الاولى. غادي نشوف. دونك هنا من بعد دو ماس فوليميك رو بوي اون ليبير سون فيتاس انيسيال dans ce liquide une V de masse M égale 2 10 à la puissance moins 2 kg de volume V et de centre d'inertie G. On étudie le mouvement du centre d'inertie G dans un repère OG lié à un référentiel terrestre considéré comme galiléen. La position instantanée du centre d'inertie G est repérée sur un axe vertical, famille OY, orienté vers le bas. Donc, alors, non, l'axe d'ici, OY. Donc, il est orienté par G. On considère que la position de G à l'instant t égale 0 est confondue avec l'origine de l'axe OX. Alors, donc, on a le corps à l'instant t égale 0, le centre d'inertie ديالو كان confondu avec l'axe dit OY. Et que la poussée d'Archimède FA n'est pas négligeable. Donc, non, tu as la poussée d'Archimède. On a maintenant le corps émergé totalement. Alors, le centre d'inertie le corps ou le point d'application de la poussée d'Archimède FA. Donc, après, la force de frottement fluide est modélisée par. Donc, on a la série là, comme il y a l'erreur. Donc, c'est la F vecteur égale moins K VG. F égale moins K fois VG. VG étant le vecteur vitesse instantanée du centre d'inertie G et A une constante positive. Alors, donc, le corps se mélange force de frottement. F. On rappelle que l'intensité de la poussée d'Archimède vaut le poids du liquide déplacé FA égale ρ fois V fois G et G l'intensité de pesanteur. Donc avec une caméra numérique et un logiciel adapté, on obtient après traitement des données expérimentales la courbe de variation de la vitesse instantanée du centre d'inertie G de la vie en fonction du temps. Donc là, je déroule. Donc, à l'aide d'un système d'acquisition, je dis maintenant la variation de VG en fonction de T. La variation de VG en fonction de T. Et bien, nous faisons l'examen de la courbe. Donc, la courbe, je dis V en fonction de T. ممكن ناخذ منه V limite. فاهمين؟ ممكن ناخذ منه le temps caractéristique. Temps هو le point d'intersection entre la tangence et l'instant de la courbe à l'instant T final. تندير لا projection ديالها. Donc, on applique la deuxième loi de Newton, montrer que l'équation différentielle vérifiée par la vitesse s'écrit sous la forme. Donc, dérivé de V par rapport à dt plus insertant Vg égale fois A. Donc, non, tu permets. Le corps se mélange. A, P, poids du corps. Féminin FA. Donc on a poussée d'Archimède. F, la force de frottement.
deuxième loi de Newton, on a donc تمام la somme des forces extérieures égale M fois AG. Donc le corps se mélange P poids du corps, FA la force d'Archimède, plus F égale M fois H. Après, on fait la projection sur l'axe OY. Donc, si on fait la projection sur l'axe OY, on a P, Y à de même sens. Donc, P plus. Donc, la projection de FA sur l'axe OY, de sens opposé, moins FA. Donc, la projection de F sur l'axe OY, de sens opposé, moins F, égale M fois. Donc, maintenant, le mouvement se fait seulement sur l'axe OY. Il y a AY, il y a AG. Alors, P, c'est M fois G. FA, déjà, tu as vu dans l'exercice. Il y a ρ fois V fois G. Moins F, donc l'intensité F, dirige la force. Donc, tu fais ce bruit. Il y a vecteur force. Vecteur force égale moins K fois VG. Donc, le bruit de l'intensité F, on a de la valeur absolue de moins K, اللي هي K, فاش في la norme ديال VG, اللي هي V, VG. Donc, نشط اللي عندك K, فاش في la vitesse VG égale M, شكون هي AG. C'est dérivé ديال VG par rapport dt. Alors, on divise le tour par M. اش غنلقى؟ غنلقى G moins ρ fois V fois G divisé par M moins K divisé par M fois VG égale dérivé de VG par rapport dt. Donc, اش غادي نلاحظ؟ نلاحظ واحد لا غومارك ان G on factorisé par G. G factor ليش 1 moins ρ fois V divisé par M moins K VG divisé par M égale dérivé de VG par rapport dt. Donc, نتمم. Donc, tu باغي dérivé de VG par rapport dt plus incertain VG égale A. Donc, égale A. Alors, هذا اش غندير؟ غندير l'autre côté. اش يولي عندي؟ dérivé de VG par rapport dt plus K sur M VG égale quoi? Égale G facteur 1 moins ρ fois V divisé par M. Donc, là, je vous laisse l'équation. C'est créé sur la forme. Dérivé de VG par rapport dt plus si un K sur M, il est incertain. Faut VG égale G facteur 1 moins ρ sur M, là il y a 1. Donc, avec avec non, maintenant incertain, là il y a K sur M, donc ton, là il y a M sur K. Et 1, et G facteur 1 moins ρ fois V divisé par M. يلا. إلا كان شي بروبليم قولوا لينا. مزيان الشباب؟ تيبان لكم مزيان؟ دونك شوف غادي نرجع لواحد لا كيسيون هنايا بالنسبه هنايا اتونسيون تبع معايا انا ما شفتوش. دونك بالنسبه لي انا لا كيسيون اللي طلع هنا علاش خاصها تكون مختلفه ما بين ا اكسبيريمونطال و ا
théorique. Donc attention, donc pour démontrer le mouvement en frottement. Donc dans la première année, كنا تنديرو le travail ديال R différent de 0, le travail de R égale 0. Le travail de R égale 0, alors le mouvement sans frottement. Il est que le travail de R différent de 0, alors le mouvement sans frottement. علاش اللي كنا تنطبقوا هنايا هنا بالنسبه للتيوريم ديال الانرجي سينيتيك. الوغ بالنسبه للبكالوريا الناس كان قال لهم باش تكون واضح انا وياكم هذاك ليكزامان هاد لابارتي 1 لابارتي 1 ديال هذاك اكزامان ناسيونال فهمي ديال اس في تي راتراباج 2017. الوغ دونك هنا انا كنت بدلت فيه. دونك اش قالوا لينا تمايا قالنا بالنسبه ديمونطري كو لو موفمون افيك فروتمون. فاش يقول لك ديمونطري لو موفمون افيك فروتمون خاصك دائما خصوصا فاش يعطيك لابارتي اكسبيرمونطال لان بدا معاهم هو بلابارتي تيوريك فهمي قال لهم ديمونطري ومن بعد عطاهم بان لابارتي اكسبيرمونطال عطاهم بان بواحد لا سيستيم داكيزيسيون. هاد لا سيستيم داكيزيسيون اش دارت لنا لا فارياسيون ديال في جي en fonction du T. فهمي دونك علاش تعطى هذا باش ديمونطري حتى اكسبيريمونطالمون فهمي يعني ما طبقش هي دوزيام لوا نيوتن غتجبد لي اكسبيريمونطال. دونك فاش غنجبدو اكسبيريمونطال غنلقاو سي ديفيرون ديال تيوريك. دونك هنا اش ولا عندي بحال هنا في الحقيقه دونك لا رياليتي راه ما عندناش هنا لو موفمون سون فروتمون عندنا لو موفمون افيك فروتمون. دونك في ليكزامان ناسيونال الا مشى تعطاك اسمع il aime ça تعطاك ديمونطري لو موفمون افيك فروتمون ولا سون فروتمون راه لو تيب ديال ليكزامان يقدر يتحط على هذا الشكل هذا بان يتحط لك لابارتي تيوريك من بعد لابارتي اكسبيرمونطال. انت اش غتمشي تقرا ليا غتقرا بان اكسبيرمونطال مع تيوريك وهنا تلقى بان اكسبيرمونطال انفيريور مناش من تيوريك. دونك الوغ لو موفمون سو في افيك فروتمون. دونك هذا بالنسبه لا كيسيون اللي كان تطرح. دونك هنا غادي نكملوا الشباب. من بعد اش كان تيقول لنا هنايا قال لنا من بعد ديتيرميني غرافيكمون لا فالور دو لا فيتيس في ليميت ديمونطري لا فالور دو لا فيتيس في ليميت. دونك في ليميت الشباب سهله اش تناخذوا لي سونطونس فاش في ليسون هنا فينال. دونك هذه هي في ليميت. دونك هنا باش تكونوا فاهمين هاد ليكزامان ناسيونال راه كان ديال 2018 نورمال ديال بي سي. الوغ la question la question numéro 2. Donc la question numéro 2 V limite من la courbe غتلقى هي شحال هي 0,5 donc 0,5 mètres par seconde. Donc la question هنا كان déterminer graphiquement la valeur de la vitesse V limite et la valeur de temps. شكون هي الطو هو لو بوين d'intersection ما بين داك المقارب ما بين لا طونجونت. دونك هاد الطو هادي تقريبا تمايا راه هنا عندي 36 دونك هنا 18 دونك كل مربع غادي باش 18 دونك تقريبا هي 54 دونك طون 54 ميلي سكوند. دونك هنا 18 هنا 36 هنا غتكون تقريبا هنا 54 ميلي سكوند. الوغ ابري اش يقول لنا؟ يقول لنا trouver la valeur de K et celle de A. La valeur de K et celle de A. دونك هنا هاد التمرين ديال لا ميكانيك في هاد ليكزومبل هذا تمرين بحال قلنا رابيل دو كور مفهوم يعني ما فيهش لي بياج بزاف ساهله. دونك فاش غيطلب منك كا سي تري فاسيل. انت اش عندك؟ انت باغي كا وكا لي باش لي بان سيغ علاش؟ لان ان سيغ راه هي كا سيغ ان. دونك حنا اش عندنا؟ تبع معايا اون لا كيسيون شحال 3 اون طون ايكال ان ديفيزي بار كا. عندك لا فالور ديال ام وعندك لا فالور ديال اش ديال طو. الوغ كا ايكال ام سيغ طو. الوغ كا هي شكون هي؟ ام سيغ طو. دونك كا ايكال شحال لا فالور ديال اش ديال ان؟ لا فالور ديال ام في التمرين هي 2 في 10 على بيسونس موان 2 ديفيزي بار طو سي 54 في 10 على بيسونس موان 3. يلا كالكيل ما كانش شي كاسيون. دونك هادي تقريبا 3 فاصلة 7 3,7 في 10 على بيسونس موان 1. دونك هنايا هذا كيلوغرام وهنا
هنا seconde, donc kilogramme par seconde. Après, donc non, la valeur de A. Le prénom, la valeur de A. Donc déjà, le briti A. Donc G c'est 10. عندك M ولكن غو في ما عندكش. دونك هنا اش غتمشي دير ليه؟ اش تقول ليه؟ شوف غتقول ليه A. حيت عندنا حنا دو ريجيم، عندنا لو ريجيم ترانزيتوار هو هذا، والريجيم permanent. Dans le régime permanent, donc dans le régime permanent, on a V égale constante. V égale constante. Il y a V limite. Et d'après l'équation différentielle, et d'après l'équation différentielle, عندنا dérivé ديال V par rapport à dt plus un certain Vg égale 1. Donc, dans le régime permanent, dérivé dirigé le V limite par rapport à dt plus un certain V limite égale 1. Dérivé de V limite par rapport à dt égale 0. Là, c'est une V limite constante. Ou la dérivée d'elle, c'est 0. Donc, chez vous, les indiques. Tu les indiques. Un certain V limite égale 1. Donc, V limite, la valeur d'elle indique. Déjà, حددتيها. هي شحال؟ هي 0,5. 0,5 divisé par famille, par temps. Temps est 54. Je dis ça à la puissance moins 3. يلا الشباب. يلا. لا كان شي كيسيون قولوا لي. Donc, il y a 9,26. Donc, on a dit mètres par seconde, on a seconde. C'est mètres par seconde carré. Alors, donc, la question 4. L'équation différentielle du mouvement de G s'écrit sous la forme dérivée de V par rapport à dt égale 9,26 moins 18,52 Vg. En utilisant la méthode de l'heure et les données du tableau suivant, calcule la valeur approchée à 3 et celle à 4. Donc, non, attention, tu peux mettre. La question 5. Donc, on a dérivé de V par rapport à dt égale quoi? Égale 9,26 bon, moins 18,52 Vg. Donc, تمام. Donc, nous avons une remarque بسيطة. حنا اش كان عندنا؟ كان عندنا l'équation différentielle c'est sur la forme dérivée de V par rapport à dt égale quoi? Plus un certain Vn égale 1. Donc, انت بغيتي تعرف هاد لا فالور هادي راه قيمة صحيحة. راه عطاها لك هنا. علاش؟ لأن شكون هي ا هادي؟ شوف، إلا قلت لك ا تي égale 0 ا تي égale 0 dérivé ديال V par rapport à dt à l'instant t égale 0 plus un certain V à l'instant t égale 0 égale 1. شوف هو قال لك في لي دوني بأن لا فيتاس سون فيتاس انيسيال، يعني الوغ في ايكال كوا ايكال 0 تقدر تاخذو مناش من لاكور، يعني ديريفي ديال في بارابور دي تي à l'instant t égale 0 راه هي 1. وهذا عرفتي شنو ريبريزونت كوا؟ ريبريزونت ا 0 اللي هي 1. صافي متفقين؟ دونك شحال كانت خرجت لك؟ هي 9.26. دونك حتى فاش دار لك هنايا
هنا باغ لو سيستيم داكيزيسيون مشى حل ليكواسيون وعطاك بان راه تقريبا ديريفي ديال في بارابور دو تي ايكال 9.26 موان 18.52 في جي، تقد بانك تستنتج ديك لا فالور ديال ا واش عندك قيمه صحيحه ولا لا، لان هذا هو الكونستونت، هذا هو ا. تقول لي ديريفي ديال في بارابور دو تي ان انسون تي ايكال 0 ايكال 9.26 موان 18.52 في ان انسون تي ايكال 0. و في ان انسون تي ايكال 0 ايكال كوا ايكال 0، و 0 اللي ضربناه في 18.52 سي 0. دونك اش تولي عندك؟ غتولي عندك ديريفي ديال في بارابور دو تي ان انسون تي ايكال 0 راه هي 9.26 اللي هي ا، دونك لا فالور ديالك راه عندك صحيحه. مفهوم؟ دونك هذا غومارك الشبه. دونك انت اش باغي؟ انت معاه باغ لا ميثود دو لار، فاهمين؟ قالك هنا ديتيرميني ا 3 اي في 3. بوغ ديتيرميني ا 3 حنا شنعرفو؟ تنعرفو حنايا بان في ان ايكال في ان موان 1 بليس ا ان موان 1 فو دلتا تي. دونك هذا بالنسبه لا ميثود دو لار. دونك اللي تنوصلو ليها، دونك باغ اكزومبل حنا اش باغيين؟ باغيين ا 3. دونك باش غنحسبو ا 3 في 4 ايكال في 3 بليس ا 3 فو دلتا تي. دونك انت باش تحسب ا 3 اش غيكون خاصك؟ خاصك في 4 و في 4 في لي دوني ديكزارسيس ما عندكش. دونك انت اش غتمشي دير؟ غتقول لي اون اوتيليزون ليكواسيون ديفيرونسيال. تقول لي دابري ليكواسيون ديفيرونسيال، دابري ليكواسيون ديفيرونسيال. ليكواسيون ديفيرونسيال هي شكون؟ ديريفي ديال في بارابور دو تي ايكال 9.26 موان 18.52 فو في. دونك غتقول لي ا l'instant t3. اش تولي عندنا؟ ديريفي ديال في بارابور دي تي ان انستون تي 3 اللي هي ايكال 0.015 ياك ولا لا؟ ايكال 9.26 موان 18.52 في 3. دونك هاد لا فالور هادي، دونك هاد ليكسبرسيون ديريفي ديال في بارابور دي تي هي شكون؟ هي ا 3 ايكال 9.26 موان 18.52 فاهمين؟ 2 فاش في 3. دونك في 3 تعطاتنا فاش؟ هنا في لو طابلو. لو طابلو شحال عندنا؟ 0.126. يلا مفهوم هادشي هذا الشباب؟ مفهوم هادشي؟ دونك هاد لا فالور هي 93 متر باغ سكوند كار. دونك غنمشيو دابا لفي 4. دونك اللي بغينا في 4 نتماه في 4 ايكال كوا؟ ايكال في 3 بليس ا 3 فوا دلتا تي. دونك في 3 عندك و ا 3 عندك، دونك في 4 ايكال في 3 بليس ا 3 فوا دلتا تي. دلتا تي راه هي شكون؟ هي تي 4 موان تي 3. دونك في 4 ايكال شحال لا فالور ديال في 3؟ في 3 هي 0.126 بليس ا 3 شحال لا فالور ديال ا 3؟ هي 6.93 فاكتور تي 4 هي 0.020 موان 0.015. يلا دونك هنا مفهوم الشباب؟ كاين شي مشكل؟ مفهوم؟ دونك هذا هي 1.61 10 على بيسونس موان 1 متر باغ سكوند. دونك تابع معايا. دونك كنا الله يرضي عليكم بالنسبه في الشيت في الويد ما تنساوش لا ريلاسيون ديال اش؟ ديال في ليميت ايكال ا 0 فاش فوا
فوا فوتو. علاش باغ اكزومبل هنا مناش من ليكواسيون نقدروا نديمونطريو عليها باش غير كرابيل. دونك ديريفي ديال في بارابور دي تي بليس في من ان سيغتون فوا في جي ايكال ا. دونك الا قلنا ا تي فينال اش تولي عندنا ديريفي ديال في ليميت بارابور دي تي بليس ان سيغتون في ليميت ايكال ا. دونك ديريفي ديال في ليميت سي زيرو. دونك اش تولي عندك؟ غتولي عندك ان سيغتون في ليميت ايكال ا. دونك شكون هي في ليميت؟ في ليميت راه هي ا فاش فوطو، وكنا ديجا شكون هي ا. الا مشينا في لانسون تي ايكال زيرو، في ايكال كوا؟ ايكال زيرو. زيرو فاش سي زيرو، وديريفي ديال في بارابور دي تي ان لانسون تي ايكال زيرو سي ا زيرو. دونك هي في ليميت ايكال ا زيرو فاش فوا فوطو. دونك بالنسبه لهاد ليكزارسيس ديال الميكانيك في ليكزامبل، في هاد ليكزامبل كان سولمون هنا لي زابليكاسيون ديال لو كور. دونك نتمنى من الله انكم تكونوا فهمتوا بعد هاد لابارتي هادي. دونك وبالنسبه للحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا ليكزام الاخر ان شاء الله.